Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni October shata 9 ya laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata 60 ta 7 ya rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang e, buga shiga hte hpang jahtum, yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11 daw kaji 1 kaw na 4, anhte hpe shut ai ni yawng mayawng a mara anhte raw kau ya ai majaw, anhte a yubak hpe mung raw kau ya myit. Agaw alau nga ai de mung anhte hpe hkum sa shangun myit, ngu mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na kabu gara shiga hta kasa ni gaw kyu hpyi ai ladat hpe san ai majaw, Madu Yesu gaw shanhte hpe Madu a akyu hpyi ga hpe sharin ya ai. Shani shagu akyu hpyi ai Madu Karai Kasang ra sharawng ai. Madu a akyu hpyi ga a hpang jahtum e, masha ni anhte hpe shut ai mara ni hpe galoi e mung raw kau ya ra ai. Tinang raw kau ya yang sha, Madu Karai Kasang mung anhte hpe mara raw kau ya na teng sha re. Shing rai, wenyi kawa ni tsun ai hta, mara dat ya n chye ai wa gaw, Madu a akyu hpyi ga pyi hkum tsun u da. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, manang wa a mara hpe n lu dat ya ai rai yang, nga n pyaw ai, myit ru myit law ai, myit shoi shi shap ai, dai majaw jaw ai, n jaw ai hpe pyi n ginhka wa chye ai re. Kaja wa nga yang e, mara dat ya ai ngu ai gaw, tinang a matu sha re ai majaw, shani shagu, man man, kyu hpyi shakut let, masha wa a mara hpe mung raw dat hkyam sa ya nna, sak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Sarama Dulia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rai machye machyang madat hkaja la na aten hta gaw, lamu si hpyi hpe namhpun galaw nna, hkai sun magam hta akyu jashawn jai lang mai ai lam machye machyang hpe garan kachyan ya mayu ai. Lamu si sha ai masha law ga ai rai tim, sha ngut sai lamu si a hpyi hpe akyu jashawn jai lang ai masha gaw nau n nga ai hpe mu lu ai. Akyu jashawn jai lang chye ni mung gaw nga na re. Lamu si hpyi hte shingra namhpun galaw nna, hkai n mai hpun ni hta jai lang ai rai yang, grai akyu jaw lu nga ai majaw, lamu si sha ai shaloi, hpyi hpe majoi n kabai kau ai sha, akyu jashawn jai lang chye ga ngu nna shawng tsun mayu ai. Rai yang, lamu si hpyi hpe gara hku nna namhpun galaw jai lang mai na rai kun, hkaja yu ai shaloi, nambat langai, lamu si hpyi namhpun ntsin. Lamu si hpyi ntsin hpe namhpun galaw lang na rai yang, hka hte 2024 nhtoi 2 ya tawn tau. Dai hpang, ga chayet namhpun ntsin ni zawn re ai, lamu si hpyi namhpun ntsin lu na ra ai. Dai hpe hkai sun na, hkai hpun lap ni hta gat ya mai ai zawn, hkai hpun ni hta mung namhpun shatai jaw bang ya mai nga ai. Dai lamu si hpyi namhpun ntsin gaw, hkai hpun ni a matu lusha n-gun kaja tai nna, hkai n mai hpun ni kaja wa hkra karum ya lu nga ai. Nambat lahkawng, lamu si hpyi hkyep ni hpe hkai sun ni hta bang ya mai ai. Lamu si sha ngut ai hpang, hpyi ni hpe mahkawng da nna, mali manga lang tang atawk ahkyep kau nhtawm, hkai n mai hkai tawn da ai hkai hpun ni hta namhpun shatai bang ya mai ai. Lamu si hpyi atawk da ai hpyi ahkyep ni hpe hkai sun ga kata de bang da ya ai rai yang, gau ngwi ngwi yet wa nna, vitamin hte nhprang dat ni hpe karum ya lu nga ai. Ga kata bang ngut ai hpang, ga bai kaput makap da na gaw n mai malap ai. Nambat masum, lamu si hpyi hpe mahkawng sumpum da nna mung jai lang mai ai. Lamu hpyi ni hpe kalang ta ga kata de bang ya ai hku n re sha, ga chayet namhpun mahkawng ai shara kaw shawng mahkawng tawn da nna mung jai lang mai nga ai. Lamu si hpyi hte galaw da ai ga chayet namhpun ni atsawm sha yet tsam ai hpang, hkai bawng hkrang galaw ai shaloi hkan hte, hkai hpun ni pu pu wa ai ten ni hta jai lang ya ai rai yang, hkai hpun a matu lusha n-gun grai lu shangun na rai nga ai. Nambat mali, lamu si hpyi shadung namhpun. Lamu si hpyi grai law hkra mahkawng lu mai rai yang gaw, jan lam jahkraw tawn da u. Atsawm hkraw jang, htu mani shing n rai, rin mani shing mun kau nna, hkai sun ni hta ga kata de bang ya mai ai. Sadi ra na lam gaw, hkai hpun ni hta bang na rai yang, ru pawt hpe n hkra ai sha bang ya ra na hpe sadi ya ga. Ga dibu, nampan dibu ni hta hkai da ai hkai hpun ni hta bang mayu rai yang gaw, dai hku sha mun bang ya mai ai. Nambat manga, hkai tum hkai ai shaloi mung bang ya mai ai. Hkai hkai na shaloi, hkai ban n re sha, hkai nli tum hpe kalang ta hkai na rai yang gaw, lamu si hpyi hpe bang hkai mai ai. Hkai hkai na nhkun htu tawn ai kata, lamu si hpyi hpe nyep da nna, hkai nli tum ni hpe jahkrat bang da nhtawm, ga bai kaput makap da ya ai rai yang, ru nnan pru wa ai ten, hkai hpun ni nnan kaba wa ai ten hta, lamu si hpyi gaw lusha namhpun tai nna, atsawm sha karum ya lu ai namhpun kaja rai nga ai. Nambat kru, lamu si hpyi namhpun gat ntsin. Lamu si hpyi hpe mi lahta e tsun sai hte maren, lam jahkraw shingmun galaw da nna, lamu si hpyi shingmun jaw mali, udi kawp htu shingmun da ai jaw masum, iksam jum jaw mi, ndai hpan masum hpe hka san hka bu langai mi hta hka hpring hkra bang nna, dai ntsin hpe hkai hpun ni hta gat bang ya mai ai. Dai ntsin gaw calcium, magnesium hte potassium dat law ai namhpun ntsin rai nga ai. Nambat sanit, hkai n mai hpun kawa jahten ai hkrung kanu ni hpe rim sat lu mai ai. Lamu si hpyi hpe ja magaw si hte galaw da ai sha laga hkri ntsin hta bang nna, hkai n mai hpun ni hpe sha jahten ya ai hkrung kanu ni hpe rim kau mai nga ai. Dai ntsin hpe hkai sun kata tawn da nna, hkrung kanu law ai hpe shayawm kau mai ai. Gara hku galaw mai a ta nga yang, magap lawm ai plastic kawbu langai mi hta, lamu si hpyi hte sha laga hkri ntsin bang nna, dai bu a grup grup hta hku kaji baw da ya u. Dai hpe magap gap nna tawn da u. Shaloi hkai n mai sha jahten ai hkrung kanu ni hpe rim kau lu nna, hkai hpun hpe makawp maga ya lu na ra ai. Nambat matsat, nampan pu tsawm na matu tsi shatai mai ai. Nampan ni law law pu na matu, nampan gat tsi galaw mayu ai rai yang, lamu si hpyi hpe hka hte shayet jahkri la nna lu ai ntsin hpe, nampan hpun ni hta gat ya ai rai yang, nampan ni grai pu tsawm wa shangun na ra ai. Namhpun ntsin galaw mai na ladat gaw, lamu si hpyi hpe magap gap mai ai soi ndum langai mi hta bang nna, hka lim hkra bang nhtawm, sumpan hte magap da u. Bat mi daram na ai hpang, hkumbawp ahpraw hpraw re pru wa jang gaw, namhpun ntsin tai sai re majaw, nampan hpun ni hta jaw bang ya mai sai. Lama hkumbawp ni chyang taw ai, nshu lamut kap taw ai rai yang gaw, n mai lang na re, kabai kau ra ai. Nambat 9, acid ra ai hkai hpun hpan ni a matu jai lang mai ai. Strawberry zawn re ai acid ra ai hkai hpun hpan ni, ahkri dat ra ai hkai hpun hpan ni hta gat bang ya ai rai yang mung, lap pa lagra tsawm nna, grau kaja wa lu ai. Namhpun ntsin galaw la na ladat gaw, lamu si hpyi hpe hka hte tsing shayet jahkri la nna, bat mi na ai hpang, ntsa na waw taw ai apa ni hpe sai kau nna, ntsin hpe sha Shata mi kaw na shata mi jan daram du hkra tawn dau, sha laga ntsin bat manam wa nna, namhpun hkri ntsin tai wa jang, hka bai jat kayau bang na, hkai pun ni hta jaw bang ya mai sai. Dai re majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte lamu si sha ai shaloi, hpyi hpe majoi n kabai kau ai sha, hkai sun hta shingra namhpun hku akyu jashawn jai lang chye nna, akyu hkam la nga ga ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Munghkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Namlim Ba Jau a seng hka san sara ninghtawng hka san mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau a seng lana sara ninghtawng bum sip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpau La Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ndai aten mung masa ndai ram n pyaw nga ai aten re, mare kaba hkan nga ai Wunpawng ramma numsha ni, maigan la sumtsaw naw tawn gwi ai hpe mau ai Wunpawng numsha ni e sadi ga yaw, ya ten gaw maigan la gaw nlung hta n tai ai, ga hta tai ai nga ga malai hte maren, byin taw nga sai hpe myit dum ga, hpyen wa naw up madu nga ai mare kaba hkan Jinghpaw numsha ni kaga maigan la sumtsaw tawn nna, kahtam sat hkrum ai lam ni nga sai, gara kahtawng na ngu ai gaw n tsun sai. Online prat re majaw yawng gaw mu chye na sai ngu kam ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw bu gang sin machyi re majaw grai myit n pyaw ai. Mai byin yang gaw shabai la na zawn nga hkam sha ai. Online ntsa dai daram shadum sadi jaw nga ninglen, hpa majaw maigan la ni hte hku hkau ai Wunpawng numsha ni sadi saga yaw, matut nna galoi mung n byin ga sanu ga, maigan la ni hpe tsawra na malai, tinang amyu tsaw brang ni shabrang grai law nga ga ai. Ndai anhte amyu tsaw brang ni hte rai yang gade she manu dan na, Manmaw, Myitkyina, Hpakan, Manhkring, kaga mare, hpyen up hkang nga ai shara ni hta nga ai Wunpawng shayi sha ni, ya kaw nna aja awa sadi saga sharai la let hkawm sa ga ngu tsun gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Du Kahtawng kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Zaw Awng gaw, RVA tengman shiga hkap madat nga ai myit rum manaw manang ni yawng, ya na zawn mung masa shuk shak nga ai aten Karai Kasang a chyeju e ngwipyaw hkam ja nga na hpe myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Sumprabum Bum jau ginwang Sumprabum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Hpu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Wunpawng amyu sha nkau mi hpe shadum yu ai gaw, anhte nkau mi, shinggan kaw ma, online ntsa kaw ma, tsun chye ma ai, hpunau, Lisu, Maru, Rawang, Lachik ni hte shaga yang, shanhte ni Wunpawng amyu sha rai timung, Jinghpaw ga chye gaw chye na tim, n chye shaga nna, hpunau, maigan amyu sha ga sha shaga yang, nkau ni Jinghpaw amyu rai nna, Jinghpaw ga ma n chye shaga ai, nga ai zawn zawn, yu kaji ai zawn zawn nga chye tsun ma ai. Dai majaw, manang ni, anhte ma Jinghpaw amyu sha rai timung, hpunau, Maru ga, Lisu ga, Lachik ga, shanhte na ga, tinang gaw lu shaga ai kun, n lu shaga yang gaw, Myen ga hku she bai shaga ra na rai nga ai. Dai majaw, anhte ni manang ni hpe hpa n tsun shi yang, tinang na hkum hpe ngai shanhte hpe ndai hku tsun yang, htuk na kun, shanhte na ra na kun ngu, jahkring mi sumru nna she tsun shaga ga nga nna, shadum shana ai lam shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, RVA nsen lamang ni hpe hkap madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de shana dat lu ai gaw, baw kaw baw sawng nga nna, kaning re baw hkrut tsi hte hkrut timung, baw sawng n mat hkraw ai nga, myit ru taw nga ai ni, anhte shap mai shadu sha ai hta, bang sha ai jum hpe hka hte kayau la nna, baw hpe hkrut yang, kaja wa sha baw sawng n nga mat ai hpe online ntsa hta mu hti la lu nngai. Ngai nan hkrut yu yang, baw sawng kaja wa sha sai mat lu ai hpe, nsen lamang hpe hkap madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de gam garan dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Myitkyina sha Shadaw ginwang na Ginjaw Mungbawng Hpung Komiti ningnan bai hpaw ninghtan da sai shiga. Myitkyina Shadaw Rung a Rung Shang Laika Masat, DMKNA, Hkyet Geng 145, Hkret Geng 25 hte maren, Catholic Nawku Hpung Myitkyina Shadaw Sasana, Ginjaw Mungbawng Hpung Komiti, EC nnan, bai hpaw ninghtan da lu sai hpe, Wa Shadaw Kaba Cardinal Charles Bo kaw nna, nhtoi 2024 ning shata man masat, 16 ya shani, shagrin dat sai lam, Ginjaw Mungbawng Rung amu madu, Sara Paul Lakang Tu Raw tsun ai hku nna chye lu ai. Bai hpaw ninghtan dat ai, Mungbawng Hpung Komiti EC ni gaw, Stabru Jau ginwang na, Sara Yawhan Nhkum Naw Seng, Mungbawng Hpung Komiti ningbaw, Myitkyina Jau ginwang na, Salang Mashaw Lahkawng, Mungbawng Hpung Komiti ningtau ningbaw, Njangdung Jau ginwang na, Sara Paul Lakang Tu Raw, Mungbawng Hpung a amu madu daju, Myitkyina Jau ginwang na, Salang Joseph Myit Su Lat, ningtau amu madu, Malawm ni, Salang Nlam Sau Hkawng, Salang Pita Doi La, Salang Nshang San Awng, Jan Sumhpawng Jak Hkawn, Dawkta Jinghpawk Hkawng Nan ni re lam chye lu ga ai. Matut na Myitkyina Shadaw Sasana Ginjaw La Hpung hte Numhpung Komiti nnan mung, bai hpaw ninghtan da lu sai lam chye lu ga ai. Myitkyina Shadaw Sasana Ginjaw La Hpung Komiti nnan lata poi lamang hpe, October shata praw 5 ya shani, Myitkyina San Kalumban Nawku Jawng Wang, Ginjaw Mungbawng Rung hta galaw lai wa sai. Ndai Shadaw ginwang Ginjaw La Hpung Komiti hta shang lawm ai ni gaw, Ginjaw La Hpung ningbaw, Salang Wa Ga Ja Li, ningtau ningbaw, Salang Nsa Tu Ja Naw, amu madu, Salang Gaw Lu Htoi Awng, ningtau amu madu, Salang Ngaw Yaw Si, Kunhting, Salang Nang Sing Hkun Awng, Jahpan Jum, Salang Lahpai Naw Ja, Malawm ni, Salang Law Hkum Naw Lawt, Salang Bum Naw Lawt ni rai nga ai. Myitkyina Shadaw Sasana Ginjaw Numhpung Komiti nnan lata poi lamang hpe mung, lai wa sai, September shata 28 ya shani, Myitkyina San Kalumban Nawku Jawng Wang, Htap Masum Mungbawng Htingnu hta galaw lai wa sai. Ndai Shadaw ginwang Ginjaw Numhpung Komiti hta shang lawm ai ni gaw, Ginjaw Numhpung Komiti ningbaw, Sarama Maureen Sumhpawng Lu Awn, ningbaw lahkawng, Jan Lawa Kai Ra, ningtau ningbaw, Jan Lasen Bawk Mai, amu madu, Jan Maran Hkawn Htoi, ningtau amu madu, Jan Kaw Bu, Kunhting, Jan Laga Htu Ja, Jahpan Jum, Jan Malang Nang Bu, Malawm ni, Jan Lahpai Rai Ja, Jan Jang Ma Htu Shan ni rai nga ma ai. Ginjaw La Hpung hte Numhpung Komiti hta shang lawm shingjawng na matu, Myitkyina Muklum hte ni ai Jau ginwang 10 de, Ginjaw Mungbawng Komiti kaw na saw shaga dat ai re lam mung chye lu ai. Myitkyina Muklum kata, jaksau manu ni grai rawt nga ai shiga. Myitkyina hte Waimaw Muklum hpe matut da ai Mali Hka Nu, Bala Myinhtin mahkrai hta sau htaw shalai ai mawdaw ni hpe pat hkum da ai gaw, bat mi daram na wa sai majaw, Myitkyina Muklum kata, dat si sau manu grai rawt wa ai re lam hpe, 74 Media shiga hku nna chye lu ai. Mali Hka Nu, Bala Myinhtin mahkrai hta sau htaw mawdaw kaba ni hpe n lai shangun ai majaw, jaksau manu lani mi lap latsa tsa rawt wa re lam, sau dut seng kaw na magam gun langai tsun ai hku nna chye lu ai. Miwa mung jarit rai nga ai Kanpaidi Muklum kaw na shang wa ai jaksau mawdaw kaba ni hpe, lai wa sai September shata 26 ya shani kaw na, Mali Hka Nu, Bala Myinhtin mahkrai kaw lai wa lai sa lam hpe hkum pat da ai rai nga ai. Dat si jaksau htaw mawdaw kaba ni hpe sha hkum pat da ai rai nna, diesel sau htaw mawdaw ni hpe gaw lai shangun ai lam, sau seng kaw na magam gun langai tsun dan ai. Dat si sau htaw mawdaw hpe sha n shang shangun ai re, diesel sau htaw mawdaw hpe gaw shang shangun ai. Myitkyina Muklum hta sau seng nkau hkan nga yang, sau bu hta pyi n dut ya sai. Dat si sau mawdaw langai hpe sen 80 du hkra, hpyen dap asuya kaw ahkun bang ra ai lam mung chye lu ga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi, Share Jaring mahkawn da ai, Dai Daw Shara ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Htai mungdan Chiang Mai, Jingtawng Jau Ginwang, Panmai mare kaw shanu nga ai, Ana Shawng Sai Tau Nan kaw nna, mungkan ting na hpyen yen tsinyam hkrum sha nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya u ga, kyu hpyi krum ya dat ai hte, Cardinal Charles Bo hte, Amerika mungdan Florida kaw nga ai, Wa Jau Dona Lasap Hkawng Lum, Pangpau Sasana kaw magam gun hpai lai wa sai, Mama Mary Ann ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa jau aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Tingsing jau aseng lana sara ninghtawn, Bum Sit Pa hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Rita Pau Sang Ji Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai hte, shawng lam shara ni hta magrau grang let, myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, ba hkoi hkap madat la lu mu ga, majan hpyen, hka hpyen a majaw, dum nta n lu, yak hkak jam jau hkrum sha nga ai, nu wa hpunau ni yawng mung, Madu Karai Kasang shalan shapran ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Tsabung Jau Ginwang, Kaihtik mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Panghkak Jau Ginwang, Loi Je, Saing Ja Law, IDP kyem kaw shanu shingbyi nga ai, Sarama Jacinta Lahpai Nang Tawng kaw nna, tsawra dik ai ningrum ningtau wa John Sahkung Hkawng Yung hte, tsawra ai kasha ni Agnes Sahkung Hkawng Muk, Augustine Sahkung Hkawng Hkam, John Sahkung Hkawng We, Lucia Sahkung Hkawng Ju, Teresa Sahkung Hkawng Yang, Bernadette Sahkung Hkawng Bing, Anthony Sahkung Hkawng Ze, Kanam Angela Lahtaw Sut Ja Ring, Kashu Magdalena Sahkung Hkam Angel, Kahkri Luka Zinghtung Naw Grawng hte Kashu Augustine Zinghtung Myu Li Awng ni yawng, myit su myit kawp ai kashu kasha ni tai lu mu ga matu, kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmauk Jau Ginwang Goi Kahtawng, Sabi Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, hkyingten 9 hta marit myit dum nga ai, nye a dai daw buga rai nga ai, Prang Kadung Jau Ginwang na nawku hpung masha ni, makyin jinghku ni yawng hpe grai marit myit dum ai hte, Prang Kadung buga na manaw manang ni yawng mung, tinang hte seng ai magam bungli ni hpe, awng dang ai hte galaw gun hpai lu mu ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, dai daw shara ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. kau grup yin sawng la nga. Shingran hta ngai malap n lu, nye a dai jaw sha ra hkra. Ngwipyaw simsa lam a matu Wa Sara Byin Francis a akyu hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte akyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, du daw sai hkaw ai, asak du baw law law sum mat ai hte, myit mada shara n nga mat ai ngu ai nsin hte sha hkrung nga nna, anhte a shakut shaja ai lam ni yawng gaw, kaman lila rai mat sai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit, anhte hpe simsa lam jaw ya rit, simsa ai lam hpe sharin ya rit, simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit, anhte a myit hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de majan galoi mung n mai byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re, ngu nna tsun lu myit ga. Simsa lam hpe lu la hkra tatut galaw lu myit ga. Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra sharawng myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan da nna, masha shada da hpunau na majing ni zawn, rau kanawn mazum nga lu na matu, saw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai rit. Anhte hte nhtan shai ai ni hpe, anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw nna simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw nna myit kam ai de, shada gasat ai kaw nna mara dat ya ai de, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe anhte ahkyak da na la lu myit ga. Myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hku hkau ningtang wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan shabung hpe anhte kraw lawang hta matut hkrung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n du n dawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw nna hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a asak hkrung lam hpe mung shalom ngu ai simsa ai hkrung lam shatai ya rit law. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.